ketika pengharapan itu muncul dalam hidup saya, hidup kita, pahamilah Tuhan akan memenuhi hal itu di dua hal. Yang pertama, tepat waktunya. Yang kedua, di waktu yang tepat. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, oras madita salutna, andorang sota buka parminggota di bagasan manogoton, jumolo martang yang nahohom mahita, martang yang mahita.
Amin. Tapuji matuata marende maitea siap mukuende nomor 565 ayat 1, 2, 3. Mari te guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mau palangit do tanoon. Amin. Mar suara olop-olop mahamu pabuahon, patu begehon hatai, pasar hamu mai ro di ujung di tanoon, dok hamu ma, nunga di palua Jahoba naposona si Jakob, marolop-olop tu debata maho alesandok tanon, endehon hamuma hamuliaon ni guarna, marmulia mabayan hamu puji-pujiana, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan, olan alani asi ni roham sambingdo, ubay natarbain hami marpungu di jolom, marsada ni roha martang yang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu maritete guarmu, lehonon mudo na pinangido ni nasida, ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangidon nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saleling dihasianganon parbinotoan di hasitongan mi, dohot dihanguluan saleling-leling na, marhitete anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Patik ni debata tu hita di minggu sadarion, iman natar surat sian Matius 20 sada ayat 25, songononon mahatana. Ia pandidioni si Johannes, sian dia doi, sian banua gijang do manang sian jolma manisia, dungi marpikir manasida sama nasida, songonon ima sahatna, atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata, lau mangulahon na hombar tu patikna. Alih Tuhan parporku imahami mangulahon na hombar tu patikna. Amin. Tato potima dosata di hadapan debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata aman nami, parasi rohana sumurung, napungu dohami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangason asini roham na godangido. Say asima roham midas sandok bangso nami, se sama dosa nami saluhutna, se sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalohon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangolu hami. Amin. Hata baga-baga taringot tuha sesani dosata. Roma hamu tuau, asa mangolu tondimuna, nina Tuhan jauba. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botar do bainokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon madi debata na dikijang. Amin.
Hatani debata turpuk epistel tuita minggu sadarion imasian ulaoni apostel bindu 10 ayat 10 sia satro di ayat 34 tajahama marskat sorin di ayat parpudi rapita manjaha. Alai dung di ida induk sombang nai naso adong be pangomoan si hirimon sian parupuani ditakup nasida masih Paulus dot si Silas disarat matuonan tujoloni aka pangarajai. Jadi ditogihon manasida tujoloni aka panguhumi di nama turi hutan tahun doa ka Allah Yahudi donasi. Di barita hondo adat naso jadi jalon manang hiuton nami ay halak romdo hami. Jadi hehe mana toropi dompak nasida dungi di dokona ka panguhumi ma tahun los nasida asadi. Jadi dung leleng dilisingi di dabu manasida tu hurungan di dokon ma si jaga hurungani mangaramoti nasida situtu. Mangihuton paretanan kalau naik di dabu manasida tu hurungan parbagasan momos papat nasida beak. Alai mareak tongabor ngini martang yang masih Paulus dosi Silas mamuji debata dipatangi-tangi akan natar hurungi. Saluhut tanggal manang tante nasida saluhut. Gabetar sunggul masih jaga hurungani jaladung di ida talak do HP akka pitu di hurungani disitak mapodangna naing manikot ay diripu nang maporus akan natar hurungi. Alai dipagugo Paulus maswara ni nama unang baen jea tuho ay disondo hami saluhut. Jadi di pangidoma palito dungi marlojong maibana tu bagasan manukap tujoloni si Paulus dot si Silas uhut akadodot. Itu gihon manasida harbar inama kamu akatuan ahama bahenokku asamalua. Jadi di dok nasida mah hapor syai ma Tuhan Yesus asamalua ho dohot isi ni bagasmi. Laos di pabon nasida mah doho tu saluhut dongana sabaga. Jadi manigor dialap manasida borngini diburi mabogas ni lising-lisingi dungi pitor tardidi maibana ro di sude nasida nasaripe rapita manjaha. Itu nasida tu bagasna dihobas mas panganon dungi las marohana dohot sude isi bangsana ala naong porsean ima saatna martua ma akan natumangyo natani debata jalan opepsa. Amin. Si
tidakon maha porsiatai songonahinan tidakon di dongata sah porsiaon di sandok portubion rab mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargugona sohatu dosan natu mopa langit do tanon. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imanatin muan si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andorang suhabuan. Ido tuhata natu maon na bernit di panghulan ni 100 na matay terpajal do ibana di haupinasi. Natua tuban tero nama ngulu di hari patuluhun nama naik sugo laun di samun di bata Jehovah amanai parguna soto dosani disima ibana pai mamulu sugo tanon manguri halak namulu dot au porsea di tondi purbadia jala dongsa dahuria nabadia huria hatopan ni hal Kristen akan nabadia dohot dia sene dosa dohot dia tai namandok mulak mangulus sugut daging halak na umate dohot na ulana.
Ikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 25 Mei 2025. Pertangyangan Week. Hari Rabu tanggal 20 Mei 2025 masuk pukul 10 sia WIB. Sada Week Rawamangun tolu dohot Rawamangun opat dibagas ni keluarga Dr. Andus Posma H. Sitompul Boru Hutahayan Tambra Raya nomor 34 Jakarta Timur. Inganan pertangyangan Ruang Timotius HKBP Rawamangun. 2. Week Rawamangun Sada dibagas ni keluarga Sintua Anton Sijabat Boru Hutapea Komplek Ruko Balai Pustaka Timur nomor 30 B nomor 10 Alu Rawamangun Jakarta Timur. Week Duren Sawit dibagas ni keluarga RH Situmeang Boru Simanukalit Jalan Gang Haji Iyang Kapuk Tolu nomor 34 RT 0105 Kelender Duren Sawit Jakarta Timur. 4. Week Gangkana dibagas ni keluarga Jackson Pasaribu Boru Aritonang Jalan Gading Raya Sada nomor 40 RT Pitu RW 14 Jakarta Timur. 5. Week Utan Kayu Kayu Manis dibagas ni keluarga orang M Napitupulu Boru Situmeang Jalan Galur Sari 10 nomor 150 Utan Kayu Selatan Matraman Jakarta Timur. Padidion Nabadia. Hari Minggu tanggal 1 Juni 2025 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia Tudak Danak. Ruas ni Huriata nanaing mabuat dadanak majalo Padidion Nabadia asaro mendaftar Huhut Marguru di hari Jumat tanggal 30 Mei 2025 pukul 10.30 WIB di gereja. Jala dibuan ma surat pengantar sia situa WIB, kartu keluarga gereja, dohot fotokopi akte kelahiran dakdanak. Pertangyangan keluarga Parhaladu. Hari Selasa tanggal 27 Mei 2025 masuk pukul 10 WIB maringanat di gereja di Patupado pertangyangan keluarga Parhalado dohot keluarga Ude Parhalado dohot keluarga Asaroma madohoti pertangyangani. Hari Hananaek Tuhan Yesus Kristus. Hari Kamis tanggal 20 sia Mei 2025 ima parningotan Hari Hananaek ni Tuhan Yesus Kristus. Di Patupa Huriata do pertangyangan songon minggu na somal. Ima bahasa Batak pukul 6 WIB dohot pukul 10 WIB. Remaja pukul 8 WIB. Bahasa Indonesia pukul 10 tolu, pukul 10 tolu dohot pukul 10 sia WIB. Ibadah Paskaraya Regional HKBP Gabungan Onom Distrik Distrik Walu DKI Jakarta Distrik 10 sia Bekasi Distrik 10 Walu Jabar Tengdi Distrik 20 Walu Deboskap Distrik 20 Sada Banten do Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur. Patupa ibadah Paskaraya di hari Senin tanggal 26 Mei 2025 pukul 7.30 saat rori pukul 10.05 WIB di gedung Velodrome Rawamangun Jakarta Timur. Dude padita dohot seksi Paropuan Huria dohot kolektan Situa Rosida Borusiregar Situa Okta Borusihombing Sian HKBP Rawamangun madohoti ibadah pasca rayai. Paborhaton dohot paujakon padita nunga tajalo surat haputusan sian pimpinan eporus HKBP taringotu mutasi padita ima pendeta Tulus Tapubolon STH
Padita fungsional di HKBP Rawamangun, Gabe Padita fungsional di HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi, Jala Pendeta Rita Borusiagian STH, Pendeta Resort HKBP Resort Cengkering Tebing Tinggi Deli, Gabe Padita fungsional di HKBP Resort Rawamangun. Hari Minggu tanggal 2 Juni 2025 di permingguan pukul 10 WIB patupota do acara pabor haton dohot paujakon ni uluhon ni pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di minggui sudah permingguan papungupelean khusus dohita marhite amplop na pinarade ni huriata laho pasahaton tu amang pendeta tulus tapu bolon songon hamauliatota tunasida saliling mangula di huriata HKBP Rawamangun jalaboido di transfer tu rekening mandiri nomor 109077775559 atas nama pendeta tulus tapu bolon. Cipul Jamita pukul 10 WIB di Patupado Ramatama di ruang Timotius. Lomba paduan suara, Obartu ulang tahun Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia wilayah DKI Jakarta di Patupado Festival Paduan Suara Campuran ima di hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 pukul 8 WIB maringanan di Gereja HKBP Resort Sudirman Jakarta. HKBP Rawamangun Parsido do Tulobai na di Koordinasihon Dewan Koinonia. Fellowship Remaja dan Opening Parheheon Remaja. Patupon ni huriata do seremoni pembukaan Parheheo dohot Fellowship Remaja ima di hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 pukul 14 WIB. Inganan Gereja HKBP Rawamangun. Ibadah pembukaan Parheheon Remaja di permingguan pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, dohot pukul 10 pitu tolu pulu. Akar remaja terlibat domak pobasion ima, petugas kolektan, penerima tamu, musik dohot persembahan pujian manang konser mini. Parheheon Remaja HKBP Rawamangun Patupa tolu lomba songon natar surat di harotas tikting. Link pendaftaran boima di scan marhite player di multimedia. Kegiatan sending pemuda dan pernikahan. Pendaftaran kegiatan retreat imak kontemplasi dohot perenungan bersama sebagai bentuk tindak lanjut sian penyebaran Google Form. Naposo bulung ruas ni HKBP Rawamangun usia minimal 27 tahun diharapkan madohoti acarai pelaksanaan retreat ima tanggal 14 Juni sahat 15 Juni 2025 di Bet Kesegaran Teresia Sentul Bogor. Pendaftaran tutup tanggal 4 Juni 2025. Informasi boima menghubungi WA Irma Tampunan dohot Olip na Pitupulu. Rapat program PIC Kor Manang Seksi Musik. Obartu pelaksanaan program seksi musik Dewan Marturia PIC Kor HKBP Rawamangun asa hadir tu pertemuan nanaing si patupauta di hari Senin tanggal 26 Mei 2025 pukul 10 sia maringana di Gereja HKBP Rawamangun. Dude anggota seksi musik Dewan Marturia dohot PIC Kor asama dohoti rapoti jala tepat waktu. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan murid baru tahun ajaran 2025-2026. Dohot jenjang usia songon natar surat di harotas tikting. Ruas ni huriata na adong dak danak na marumur songon natar surati uima margabung di TK Sinantan. Pendaftaran dibuka sahat bulan Juli 2025
Jalaboima menghubungi kontak 081 2 pitutolu wasada 75 dohot 085 pitusada 0352 sia pitusia. Minggu di studio parmingguon sipul jamita adong do panorangiot siap pengurus Yayasan Sinantan taringot tu kegiatan dohot penerimaan murid baru TK Sinantan. Proposal Semarak Pentakosta Pulau Rupat di stasi misi HKBP. Obar tuna naik pasauton transformasi misi HKBP, Departemen Marturia HKBP, rap dohot panitia na naik patupa kegiatan Semarak Pentakosta Pulau Rupat di stasi misi HKBP. Obar tusi lau mengurupi pendanaan tapatupa do papungu peliata marhite poti manang kotak persembahan na pinatupa di Pitu ni Karejata di Minggon tanggal 25 Mei 2025 di Sude Parmingguon. Sude Marwas ni Huriata asa berpartisipasi mengurupi programi asaboi dengan mardalan. Ruas nataba Minggu sadario tajalo do gabi ruas nataba ima sada keluarga Renol Beri Pasaribu Tepi Borusiaturi rap dohot sahalak yanak pendasida Rosian HKI Lubba Pinasa Toba Samosir. Alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan Gangkana RT 015 Pisangan Timur Jakarta Timur Wik Gangkana. 2. Keluarga Nyonya Siagian Roma Ulina Boru Limbong rap dohot 2 halak yanak pendasida Rosian HKBP Ujung Resort Surabaya. Alamat Jalan Bacang Gang B1 nomor 10 RT 0807 Rawasari Cempaka Putih Jakarta Pusat Wik Rawasari Cempaka Putih. Tuhatama nama masu-masu nasida gaber ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi ma di jolo ni tuhatta. Tambahan nama sahid Itua Mangaratua Tambunan Wik Rawamangun Tegalan dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Gria Puspita ruangan 407. Pilihan dohot akka ulut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nauk pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaon akka sipatu paota paen sangap di goarna. Songonima tikting di huriata Minggu sadarion. Oras madihita salutna. Nahu holongi hami jalau hormati hami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Amang pandita resot HKBP Rawamangun. Amang dot inang pandita fungsional. Jalan Amar Jamita di Minggu Manogoton amang pandita osator Manjuntak. Sosongoni dihamu amanami na tua-tua nami. Arsatabi hami sian pengurus Yayasan Sinantam yang pasauton taringot tu penerimaan murid baru di sekolah Yayasan TK Sinantam. Ada orang pasata kami keterangan mengenai Yayasan Sinantam. Arsatabi kami asabuima ta ihuton video manang kegiatan nasalilingon di sekolah Yayasan TK Sinantam.
maka TK Sinantam juga sudah terakreditasi untuk pertama kalinya oleh Badan Akreditasi Nasional PAUD pada November 2018 dengan hasil B. Kegiatan belajar dilakukan dengan kurikulum nasional, dasar pengajaran nilai Kristiani dan bahasa pengantar bilingual, English dan Indonesia. TK Sinantam menjadi sekolah yang menyenangkan bagi anak-anak dengan menggunakan alat peraga yang komunikatif serta metode pengajaran yang sangat menarik. Pengenalan firman Tuhan dilakukan pada saat belajar di kelas dan dengan alat peraga yang juga tidak kalah menariknya, termasuk pengenalan pada tokoh-tokoh Alkitab. Amang dan Inang, pengurus Yayasan Sinantam, sangat berharap jumlah murid yang berasal dari HKBP Rawamangun dapat bertambah lagi dengan peran serta dari Amang dan Inang semuanya mendaftarkan anak-anak Pahopunya, maupun boleh juga memperkenalkan TK Sinantam kepada jemaat lain di luar HKBP Rawamangun. Saat ini murid TK Sinantam, TKB yang akan lulus sebanyak 35 anak. Dan target jumlah murid di tahun ajaran mendatang adalah 112 anak. Dibandingkan kondisi saat ini yang berjumlah 95 anak. Sehingga target murid yang masih akan dicari Amang dan Inang sebanyak 52 orang murid baru. Dan yang sudah mendaftar sampai pada hari ini baru sebanyak 27 anak. Sehingga Amang dan Inang masih sangat diperlukan bantuan dari Amang, Inang, dan kita semua. Dan jumlah bisa bertambah minimal 25 anak lagi. Biaya pendidikan di TK Sinantam sangat bersaing, Amang dan Inang, apabila kita bandingkan dengan TK yang lain, terutama TK yang menggunakan pengantar bahasa Inggris serta pengantar alat peraga yang atraktif. Ada kabar gembira Amang dan Inang bagi jemaat HKBP Rawamangun, akan diberikan potongan biaya iuran tahunan sebesar 20%. Guru-guru di TK Sinantam sudah tidak diragukan lagi karena sangat berpengalaman dan berdedikasi tinggi untuk mengajar serta mengasihi anak-anak didik dengan sepenuh hati mereka. Bahan pengajaran tetap diupayakan dengan maksimal dengan alat peraga yang sangat menarik dan atraktif dan waktu pembelajaran yang efektif buat anak dan orang tua. Pada tahun ajaran baru ini ada kabar gembira juga, Amang dan Inang, TK Sinantam akan mulai menggunakan aplikasi berbasis web yang akan bisa membantu para orang tua mengetahui secara langsung kegiatan pengajaran di sekolah dan update hasil kegiatan anak-anak didik dan monitoring jadwal kegiatan di sekolah. Kita doakan agar web ini segera di-launching sehingga sangat membantu kepada orang tua yang menyekolahkan anaknya di Yayasan Sinantam. Sesuai laporan Badan Audit yang dilakukan setiap tahun, diketahui bahwa titik impas atau break even point melaksanakan kegiatan pendidikan di TK Sinantam berada di jumlah 85 murid. Sehingga apabila di bawah 85 murid akan terjadi kekurangan hasil kegiatan yang bisa menyebabkan saldo dana Yayasan Sinantam menjadi minus. Amang dan Inang, pada kesempatan yang sangat baik ini, kami dari Yayasan Sinantam sangat mengharapkan dukungan Amang dan Inang semuanya untuk membesarkan TK Sinantam secara bersama-sama dan bergotong royong sehingga murid dapat bertambah, dan kami sangat berharap Amang dan Inang boleh membawa anak Pahopunya, keponakan saudara, untuk
didaftarkan di TK Sinantam. Dapat disampaikan juga bahwa Yayasan Sinantam bekerja sama dan mendukung keperluan kegiatan sekolah minggu HKBP Rawamangun, terutama terkait keperluan fisik ruangan, aula, dan kelas, AC pendingin ruangan, sound system, shelter penunggu orang tua, dan multimedia, serta keperluan fisik lainnya yang sumber dananya berasal dari hasil kegiatan TK Sinantam. Sesuai dengan ulangan 6 ayat 7, kata Sinantam berarti mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anak kita. Demikian juga kami mengetuk hati Amang dan Inang semuanya agar dapat memberikan dukungan untuk pengajaran Kristiani yang berulang-ulang kepada anak-anak generasi masa depan Tuhan, baik di sekolah TK Sinantam maupun di gedung sekolah minggu Sinantam ini. Akhir kata, kami mengucapkan terima kasih yang sangat sebesar-besarnya kepada Amang dan Inang semuanya dan guru-guru TK Sinantam. Molete Horas Madihita Saluna. Di nama
Dameni di batana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di hamak kadamang dainang hahaanggi nang pinaribo pe na dong di tengah-tengah ni huriata marminggu di bagasan manugotodo secara live streaming yaka bagasta hatan di bata nanaing ujahan ni haporsiota jalan nanaing ulahonota di ganup akka perdalanan di golutta ima na nienet sian panurirang Jeremia bidu 20 sia mabukamay sian ayat pitu sahat tu ayat na pasa 14. Sono mahata ni bata hujahama tuhita saluhuta. Rikote hamu mahuhut hasonangan ni huta habuangam muna na hubaheni. Jala tangyakon hamu na sida tu Jahoba. Ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Sono dohata di Jahoba sebaut debatani Israel. Unang ulo hamu pautoto ni panurirang muna manang pangaruding akka na di tonga-tonga muna. Jala unang patangi-tangi hamu nipi akka na ni ipi muna. Ay si pautoto do na sinirurakon na sida tu hamu marhite-hite guarhu dang ahu marsuru na sida ninna Jahoba. Ay sono dohata ni Jahoba molo dunggok na 70 tahun ni di Babel ibatakku mahamu dohot pasit tongokku tuhamu baga-bagakku nadinggani asa mabuan hamu mulak tu ingananon ay dung ngatakka suboto sakap akka nahusakapi taringot tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangat do tahe dada tuhamagoan asa ahu pangalehot tuhamu ujung na hinalungut muna. Jadi pajojo muna maahu huhut laho hamu martangiyang tuahu gabi tangihonok kuma hamu. Jala luluam muna maahu laos cupang hamu molo tung dilului hamu ahu sian nasa rohamuna. Jadi jupang hamu maahu ninna Jahoba dalam mulak bahenokku akana tarbuang sian hamu jala papungokku hamu sian saluhut bangso parbegu dohot sian saluhut inganan habolok konom muna nasai laon nahubaini ninna Jahoba jala mulak hamu buanokku tuinganan habor hatam muna yan laho terbuang di sido sahata. Hurian tu hatta di hamak kadamang dainang ahaanggi ng pinaribope sudedo halak manadda halak batak sebagai orang yang sangat berjuang dan pantang menyerah dalam hidupnya. Jala naso jadi do mulak halak batak bolo mangarakto tuhu tanadao termasuk tuhu tata Jakartaon mulak nasida tu bonapa sogit molo to sukses ibad usuk ke majok kamanginang narong dison ise mahamuro tu Jakartaon holang mabuan ijasa ijasa SMA matong manang SMA sederajat manang SD unang papalate nangaong ate ang teh pokoknya holang jasa mak dungi bajuna saoti mak dia mana nalokko di dagingi manang sarang sel ate dungi ongkos manang mardam rimai manang mar ALS mai manang mar kapalau umai pasti doa manginang tonari di ngotamu bagaimana perjuanganmu nat Jakarta mulai sudut na tumua doi ale mulai sudut na poso na kanong di pakilala ko be ngamar pesawat binasida ate ngamar pesawat binasida apalagi hamu molo markapal laut jangan-jangan di pabor hatamu do ikat teri asa mga di kapali mengiri ongkos marang babuan
di pangano pinumak sadari di kapal asa unang anong lubi ongkos dan banyak hal lagi. Manang ati behado adong siak kamu napungu di son manang namanot tope borhatu Jakarta alan takang na di huta ilelehala ibana u Jakarta may manaro manang naipalaw ibana sakutai ipalaw na tutua na tak sumabe ho law maho mang tudia ho sa tabi maho tu si mang tudia ni tungi dal-dalan na di Jakarta mang tudia pe jala bisa jadi dia tidak membawa apa-apa. Tikihau marhuria di Pekanbaru di Riau ya adong didokon sahalak bupati tongonon molo halak Melayu molo le sakul do parang 2 bulan tasihon be taboto tasihon berkarat alana memang karejo nasida holang makkail do tapi pakai lain nih. Alay mul halak Batak holang marhosa pe di nganan nilio tuhutai holang marhosa pe dang diusir. Satu nai mana kamar jabusi. Imebana. 2 tahun nai ngehebang be alamanna. 10 tahun nai bangagabi Gokartar. Baik kok kita mah. Holang marhosa pe ilit to halak Batak. Unang pola dilengkapi sakul parang kadidaw. Holang boy hita marhosa di sadainganan ba nunga boy. Wala ate mak. Ido. Imehba na hita halak Batak. Makanya orang Batak dikatakan orang yang dikenal keras, pejuang, pantang menyerah dan tidak akan pernah pulang dari perantauan jika tidak berhasil. Rekok kita mahalak Batak na jolo boloro mulut tuhuta. Tudero baru bajuna. Nangpe kasitong na marang na itur pe sasenem mang masadje petingi baru. Tak kay buat bajuna na lusuh. Ate. Jala buluboy manggalangi. Nangpe mula musia tu Jakarta malang tahu tempe. Alirak pala bote par tahun. Damanginang bahasa boy songoni. Bahasa boy terjadi si songoni ala prinsip nihita halak Batak. Saya harus bisa menjadi orang yang berhasil. Iko boy daw mangulaw-ulaw jala berhasil di pangaratoan. Jala iko patudohonokku do. Na boy daw mangalugahongulukku di tonga-tonga ni hutan ni halak. Jala idora di lalahamak kamanginang. Tatu sadarion. Molo binereng doak karuas nyureta merceritra. Tangadong halak narot Jakarton. Jol manasonang. Alay semua dengan penuh perjuangan yang luar biasa. Bahkan di tengah-tengahnya kangulu nasosa ugamo, nasosa marga, nasosa suku. Boibana mardongan. Yang begitu luar biasa. Dia mampu menempatkan dirinya dengan baik. Aliar nu halak mandok kosonon amang bulubunya bisa ada pagi 2 bulubunya bisa ada inganan utani halak kunak pola gudang halak Batak puasa ay bulu gudang berbeda dengan kalai di sana mulai sada gangon cukup ma 2 tulu kunak pala apalah risa gangon agak bidok kojol ma gangana hado gang Batak din misal ang kosone alemang dia pek kamanginang odo takas nang suara honon di kerupuk tadi bagasat. Dilo debatado hapo-hapo, dilo debatado baga-baga, dilo debatado semangat tuh bangsa Israel. Tikinasida di pembuangan Babel. Tikinasida di bagasan Hasusa, di bagasan Akka Hamaolod di habuangan ini. Dilo debatado nasida kasemangat. Asaboy nasida laho menempatkan diri dengan baik dimanapun mereka berada. Idok kamanginang laus samu penajulu itoridok kodo burju-burju hamuate di pangaratoan jala denggak kamu parpangalaho tu akkaho berjabu mangpise bakka serenai ikon
dului garijam. Idok tamang. Dului garijam ina na julu. Isi masyak kamu syakitaan rotu Jakarta membuat buku ini. Idok ko bapak om bada dak pepek ku bukit dia babuan. Manang om bada kolang bibelom babuan. Darong ate. Ise masyak kita nak kamanginang. Misalnya paburato geleng ta tulu na daw. Tuwe pro pamang tu Amerika. Arong donyan Alkitab. Ale arong natoras pendok pedang. Ini Alkitabmu waktu sidi. Ide aja bawa ya. Kalau kau merantau, langsung. Ulu udah lupa. Alai di patorang debatado, di hataho debatado, tubang sonai. Na di bagasan nak kahabuangan, di bagasan nak kahaciton, jalan nunga 70 tahun na sida di Babel. Di papos rohana, asa boy na sida mangulu. Di tanah habuangan, bahkan di tanah ni halak sekalipun. Kadang-kadang sama seperti tanaman Bapak Ibu. Kadang-kadang kita heran. Mau larong suara tubuh dia kebetu, dungi berperbui bana dengan. Oh lu dah hitaman osonon, askate lah bui tubuh ate hewona te isonate, waro tele, tinggal perbui nate. Nah itu. Oh lu dah hita hera si songon yak kamang. Bahkan udang do halak minereng, bisa ada huta, kolang ibadah do halak batak Kristen, aleboy dihasi holi, halak nasok Kristen ho berzabuna ibana. Jala di situ tak kastarida. Wahado lau patuduhon. Di tonga-tongan. Itu nak kadang idokot dia papituhon rikote hamuma usahakan. Ya. Usahakan rikote hamuma hasonangan. Itu dia hamu ubulokton. Kemana engkau kubuang? Itu dia hamu. Mangarato marhuta sada. Ale usaha kamu. Rikote hamu asonangan iluakmun. Lapatan nak kamanginang na perjulu. Jangan kita terlalu hanya menunjukkan ate akka holsoni rohatta di tonga-tongan yak kanguluta asa boy hita mangalapati aha nadinggad dingulu. Unang lalap kita mengadungi jala sumol-sol bagi akan adong di tengah-tengah yak kang ngeluta. Udang dosongoni nang dihita pe di pangaratuanon nah hola kolso di Papua, kolso na Papua, kolso na Papua. Asal pajupang dok dongan na kolso na. Walang hira na kolso na menubelga. Asal pajupang manang naise holak si taonon nama ipabubuwa. Sahira na holanima na jujuk masa di tengah-tengah di nguluna. Dang proaktif ibana. Jala dang boy bana holang berpikir positif, holang na reaktif pikiran na. Tude do hita pu anong holsot ta paru kilota. Kasus saat ta hamolot ta di tengah-tengah di nguluta. Alik boy do hita hehe yani saluhuna. Asa boy hita makarikoti hasonangan di tengah-tengah yak kangulut. Dangrong jolma narwa. Alina parwa-arwa hubuhina gudang. Ya. Ya ada hubigi songono buti. Tidak ada dangadong perempuan na adokon na boros. Yang ada suami yang tidak mampu. Ido kan antar songodi do naing. Jadi dangarong buru-burun istri non do boros don palaku daong. Amat tay do naso sangkup dibiaya di natai makanang soni at. Gulut tapi songodi do kan. Dangarong jol manarwa. Ale na paru-aruh bohina na paru-aruh pangalahona bajol may sadiri do. Makanya karidokon rikote hamu hasonangan. Siya masyak kamu na siya hamekel sadari.
Ang doha mo na siya senyum sadari. Ulang par film muna terus ulang nakom dak senyum. Ngete. Mekel johoin. Mekel johoin. Ulang itu. Moli dudunia kahamoloni. Moldo ate. Moli dudunia kahamoloni ta kamanginang moldo. Mabudu si pangano pe maul. Nang pejagal siya lango pe maul. Alay molosonang rohata. Bekatiri capur daunubi tumbuk do sabal ad-daliman do satan baisoni nama tabuna. Ate ale gurang do jol mabuti ni ikatiri na otik kacang na 1 kilo gebe mol hilon. Ate. Iro gurang do beri sa karton gebe umaci tiba malang kacangi daripada ikatiri na Pernah soalnya mo kaya akadang da ang gusto enak ini amang taburo niyan ali acitian makalangon natin dagtari na ikatiri na kacangon na may iba. Ikot di tengah-tengah nagkangaluta. Rikot kasonangan ni. Di mo lumaulpe pardala ding guluta ka mangenang. Totong gabi kumasusa tabay. Napadua di dokot terputon nakaning asa unang olohita mananginang ipanurirang pergagap manang pangaruding. Jangan terlalu peka dengan nabi-nabi palsu atau maaf dukun-dukun atau paranormal. Laho mamereng masa depan. Ya. Unang lau hamu tu sih. Udang do halak tiki air tahun lau tu mamereng horoskop. Karena julang do koransip horoskop bintangon ini sugu taduan sugu dang keluar hosa jauh alan sono dang sekarang kena keluar di mana sejauh ini. Ang do soni kan jodoh. Ang do soni. Dia asal baca korasi parok terus itu berjuluh bereng horoskopmu hari ini bintangmu hari ini jala gurang nojol masuk songoni nang pepar Tuhan alai semanukut dotok kana malo tarengot tu nasibna dok 3 na dok bisnis nang pesipata ringgas namar Tuhani tobi noktobo ti tobi nerek Tuhani tobi mak asal maiba mar Tuhan asal mamar minggu alay tutong do iba na mangulahon. Jali dokon nakaning hala na marhasonangan na so jadi do jupang di bana akka. Wah. Akka na manukun. Nabi-nabi palsu pangaruding pardetun. Bahkan manukun nibi. Ngajolang do nibi kan. Atarilag geleng nompangan malang panganaha malang manuk atarilag malang saasang. Marnibi orang yang noda. SDSB na julu forecast. Ipaksa geleng na marnipi, kolang dungo, ahanipim. Dan wapa, basa, babusur hua winda. Ang doso ni. Jala gudang do halak mangaranap marnipion. Maaf, walaupun mungkin itu sesuatu yang menjadi tradisi mana poda-poda ni natutua, walau pongkol, jabu ipon na sabul habirang, mana sabul hasia, mundu akana asing, kalau aku udang dope, jolai pargulo kibana, baroma pangomanin na, habis suku deh pargulo malas mate, misalnya, udang dope, odang perluon di tengah-tengahnya kangeluta, asa bohi kita menempatkan diri, lahu marhasonangan di ngeluta, masih banyak bapak ibu, kadang-kadang maaf. Anggur perjamuan kudus pun kadang-kadang kita kultuskan dan kita ambil ketika kita pulang dari gereja dan kita bawa ke rumah. Seolah-olah itu bisa memberikan satu mujarab bagi kehidupan kita. Tetapi kamanginang bodoh hoyado ramar minggu hamut sada gereja. Ilio sada anggur perjamuan kudus sibuk kamu nih. Seolah-olah itu menjadi sesuatu yang harus dimujarabkan padahal itu hanya bagian daripada anggur biasa. Orang di gereja doi, nadi toko nadi ulahon di pan. Om manarik kos itu tuh di dokot Tuhan Jehovah nang pejupang muna alai di dokot Tuhani martiki bedus. Surya kahausan, surya kahamolon, bahkan dok menakaning 70 tahun kamu tanu Babil ingot tamu 70 tahun martiki bedus sudah. Semua ada masanya.
Semua ada waktunya. Bahkan di tengah-tengah kesulitan kita, di tengah-tengah kebebanan kita, semua ada waktunya. Makanya kedewatan akan sonang marohamuna. Sakap akan dengket doleno kutuhamu. Sakap akan dengket doleno kutuhamu. Asal mahamu bolu manau dak sakap tuhamagoan. Ale sakap tuaka nadengken kasonangan doleno. Jadi Allah tidak akan pernah memberikan janjinya kepada sesuatu yang merugikan, tetapi menguntungkan. Yang terkadang manusia selalu mendahulukan pikiran Allah, membuat dia menjadi lemah. Mapa ini mana gabi gale, jala mapa ini mana dang sahat tu pikiran di debat. Sakap akan adengkan dileo tu hita kamanginang, asaboha, asaboy hita, rotu ibana. Asaboy hita la hojonok tibana marhite tanyang. Kalau manusia hanya menjanjikan baga-baga, tetapi Allah pasti menjanjikan semua indah pada waktu. Jaka partikian nalehet tingkat doi nang pesonari hita dibentuk seperti bejana, dirancang seperti bejana, tapi ingat suatu saat bejana yang dibentuk Allah, dibongkar, itu akan menjadi indah pada waktu. Tahun ini dohala. Unang pala sumol solhua kamanginang, molosotu dope, nahidirimi, napinirik kira kami, dapok jupang, tada tiki, dapok mudoi musik. Taksian sonari, alibuido siya nakayanak kom. Udo siya pinopar. Hasangapon hamoraon hagabeon bodo nang jupang tay ditikion. Alay bodo jupang tay siya nakayanak kot. Alani unang pola putus asa hit. Kekayaan, kehormatan dan sebagainya bisa saja itu menjadi proses sekarang. Tetapi suatu saat anak-anakmu akan membanggakan dirimu dengan kata hamoraon hagabion asang. Baru caraan. Songod dido. Lahu mangalapati. Idok konak kaning molo jowom buahu. Gabi tangi honok kumaham. Johamu maaf. Katus pitu-pitu dokon mintalah, tariklah dan ketuklah. Ipa jauh-jauh, tapa jauh-jauh de bata marhita tanyang tang. Dungi begyon nama kita. Usuk ku majok ka manginang. Iya do nagumudang naulu martangyang di partangyangan amat taro mananginata. Akamat tabi jo mangalusi. Di bagasta isa da naulu mabetangyang. Najujut amat taro mananginata. Boleh ate mah, mulamat. Di parmingguon, dia manugumudang, inatar manang mata. Dari kamu mamanginang, walang sa kelompok dope korama, akong neng dua naik, tapi korina berluba-luba nang mabay kelompok kurdison. Mulai dihitaan partangiyang dua. Martanyang sa parjabu, martanyang sa naro. Di bulang pertanyaan di bagasta, ikon wajib do parjawi mabatangyang. Alana, buha laos mangajari nasida martangyang. Moli Jakarta dang jupangi. Alana moli basong oni dang na bajal pertanyaan abe. Pasti deh. Tak sudi. Kan? Jala belum mabay pertanyaan kita kamanginang tetapi ya teh unang acir hatta dan gabi ruang Lukas do Timotius pakot tabolo belgado jabu tajala siat pertanyaan kecuali yang muat pertanyaan di bagas tamanang di orai lingkungan ni berarti unang gabi berluba hamu tang repot tahu nama ngalat tangi yang dohamu jan naro do sen naposo hidup. Jadi sonari sa tabi, unang jumuruk kamu, ngatre sonari di Ramangonon, Lukas Timotius.
daw. Wala arong pertanyaan na mga laptangi yang dohita. Takyarong kubereng dope bison. Bahkan di piga-pigawi di Wikra Mangunon, tetapi tak pola bolotuk PBG karena asing secara live streaming tak pole asa tong marsi ajar nasida. Boydo dangarang olo ruas martangiang situane martangiang. Tetapi amanginang. Gabi situai martangiang, tapi situai marageda. Situai gabi martangiang, tuai mahamu situai martangiang indah. Lah, lalu kapan bertumbuh iman kita kalau soal berdoa saja kita tidak mampu? Kau perengot taron. Asalaus tajari ngelut taon martangiang nakani dokon jauh hamuma. Jauh hamuma. Jadi mulut apa jauh ibana, songo sahalak dadat tunatorasna. Saya di jauh, pasti do tangi jalan mana ini do anak pun. Dak cukup sehali, dak cukup 2 hari. Ale menjadi prioritas utama mai di tongga-tongga ningulutta. Asane yang pakilalatta. Jala asa dingga sakap tata sakap. Amanginang, bolo martangi ako akan takap nading gemma tay pat nang pedi bagasat tangyangi buy hita laho mangalapati merhiti akan gulutta si kanupari do nang dohonot tatu iba odo minggu rogat membuat hati senang ketika kita dekat dengan dia melalui doa-doa. Minggu rogat membuat kita percaya kepada pertolongan Tuhan, bahwa Tuhan akan memberikan waktu yang tepat dan batasan pergumulan hidup kita, dan kita yakin bahwa doa kita menjadi bagian daripada lasni rohatta dungi tayngok ma jonok doibana yakkan nama jo war amin pertanyaan mulate marohanami di Tuhan pasu-pasu mahatam di bagasan ikion tarlemobi Tuhan di nagalehami yakka ngulu-ngulu nami yakka pergumulan nami macepos dorohanami Tuhan asa bui nian mangalehon narikot molo jonok kami Tuhan tuho molo ilabung muhami Tuhan ubajuju hami ho yak kahasusan nami napos dorohanami Tuhan sari honom mungolu nami martikibedu sude adong do las niroha alisi pataro akka arsak alai nama porus mahami Tuhan Tuhan marhiti katanyang nami ale Tuhan asiroham tata pahami walau tumpe Tuhan udang akan nahuparkil horon nami alai nangit hulakau kami lakka nami ulang bubi hami Tuhan merlujung dang bubi hami martugarang alanya kahamolo dingulu nami on alai molo aro ha porsion nami semangat nami ikko bodo hami mangalakahoni nang pesalakka dingulu nami dadda arong pakirimon nami tuho Tuhan nalehonom mudo musek akka nadinggan dingha ali jahuba di batama nami saya ajari mahami martang asa takas na jonok doho yakka nama juk pasu-pasu jala pamalum masahit nak tarwas ni Uriam inang nyonya segian baru Tagalung Romulus Siregar Yopi Isodora Sarag David Septian Pihotang nyonya Sinaga Boris Tumorang nyonya Pardidi Boris Canipar Gait Boris Canipar Fred Tita Pubolon inang nyonya segian baru Tagalung doho naso hagwarak kami gan bersada-sada di yakka rumah sakit nang jakka pemuliah di bagasna nadong di warta jematon ale Tuhan odo pamalum akasahi akwalang sahit ni pardagingon ale sahit ni partodiope asa takas wilalahami
Odo natuk kamaluponi marhiti rohana sonang poi tolap nasida manau nak kasahiti dalam malum dakat. Thank you kami Tuhan ima kegiatan ni pasca raya na adong di wilayah nami di 5 distrik Marsugut di Veledro. Mardala madok denggat Tuhan siya na mamuhay sa hato na mangujungi. Marita kapucu pimpinan nami do takka padita do takka ruas niyo. Pakalason inahehe ho siya na mate mabuan haluaw ni Tuhan. Martakyang kami Tuhan dia ka seluruh kegiatan-kegiatan niaka kuriam sa minggu 7 loon. O matatong Tuhan na patujulo. O matatong Tuhan na mga lehon akan narikot dingul. Tarlumobi Tuhan di Yayasan Sinantam say gabi pasu-pasu may di humaliang marhite pangajarion yak kaya nakon nami marguru para binotowan do bisok na siyakkoy marhite ka pangajari musik molo hubay kami akan nakon nami marsiajar atong sangat magwarmi ali Tuhan marhite anak mu Yesus Kristus Tuhan. Amin. Mari deh. 정성만 Kristus tulungan
Tatangyak ko mapeliat tatu di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo harorwan ni salut sileo-leo na dinggan. Doho na sa uli basa na mauli utus. Upasat hai masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo magyabi uap na husus di julum. Pasu-pasu majala ramoti aso para syak kami pilihanon. Patimbulhon harazom di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti hiti todim. Asalam tadahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hai madok moliate tuho. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang saya pinarbadia maguarmu saya Roma harazommu saya saut malamon roham di banua tongo songon dari banua gijang. Leon matuhami sadari on hangoluan siapari saya sama dosa nami song panesanami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami tu gitu pangujunan balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di basada mejalohamu ma pasu-pasu siat Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho di sodakot Tuhan di bata ma buhina tuho jalasi marohana bidaho. Di dopakot Tuhan di bata ma buhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim.